Abakunzi b'ishyirahamwe BOBC, turabaramukije kandi turabahaye ikaze. Nkuko mubibona ngaha turi kuri chantier iriko irahera. Nkuko mubibona, turi kumwe n'umufundi w'amakaro. Twari twifuje kumubaza ibibazo bimwe bimwe kubera ko amaze igihe akorana n'ishyirahamwe BOBC. Imbere yuko yishura ikibazo, arabanza bidondora, ariko reka tumubaze ikibazo ca mbere. Ikibazo ca mbere: umaze imyaka ingahe ukora ibijanye no gutera amakaro? Bon, jewe nitwa Rukundo Jean Marie, maze ikiringo c'imyaka 8 nkora amakaro, mugabo nkaba maze imyaka 3 nkorana na BNBC. Neza cyane, urakoze. Turumva ko umaze igihe kitari gito kandi urafisemo ubuhinga bwinshi. Ubwo tugira tukwibariza ikibazo: ico kiringo cyose umaze ukorana n'ahandi hantu umaze gukorana na BMBC, ni itandukaniro wabonye? Bon, itandukaniro naribonye ntiryobura, nuko BNBC irakeya iyindi nkoro, bagakeya ibintu bishasha, ntibama bakora vya bindi nyene. Ico kintu nabonye ko ari ciza cane, kutaguma ukora vya bindi nyene, kandi n'ababosi nabonye ko babishima igihe babikeye, bakavuga ko ari vyiza. Urakoze cyane. Akandi kazi twagomba kwibariza: muri ivyo bishasha ishirahamwe BMBC rikeya, muri ivyo bishasha dukeya, bigusaba iki? Bica bigusaba iki wewe? Bon, kubera biba ari bishasha bakreye, biransaba umwanya mbere no kuvyiga. Cyumva ko hacabamwo no kuvyiga, gutanga umwanya wo kuvyiga no kongereza uwundi mwanya. Neza cyane, urakoze. Abantu benshi b'abafundi batera amakaro nkabe n'abandi bafundi bavuga ko bafise ubuhinga, usanga bamaze imyaka n'iyindi, biyumvira ko babizi cyane. Ni akagohe kayo bavunira? Akagohe ntiwavunira ni uko igifundi kidahezwa. Rero uko tuguma twiga, uko haca ikiringo, ibintu bishasha biguma biza. Akagohe rero twavunira ni uko nabo nyene boguma biga n'ibindi bishasha. Urakoze cyane. Muri uko kwiga kwawe, naho bikugora, bigusaba igihe, umwanya, ariko ni ibiki abantu bungukira, ababosi bungukira kuri uko kwiga kwawe gushasha uhabwa n'ishirahamwe BOBC? Bon, ico bahungukira muri uko kumenyerezwa canke muri uko kwiga bishasha muri BMBC ni uko igihe ico kintu gikoze wagikreya ari gishasha, ukakibwira umubosi, aragishima, hama n'ahandi tubijanye hose ugasanga bariko barabishima kandi vyari bishasha twakreye. Urakoze cyane. Murantumwe, ndayoza akabazo ka nyuma. Uramaze igihe kitari gito ukora kandi uri umuhinga, turakuzi, uramaze gukorera ababosi batari bake, ariko twagomba kwibwira: ni iki wobwira abakiriya bacu bifuza gukora n'ishirahamwe BMBC ku bijanye n'ivyo ishirahamwe BMBC rikora, akantu ko gutera amakaro kari mu gusanzwe urimo? Ego, ico mubwira abanywanyi ni uko batotinya kwegera BMBC igihe bashaka kubaka, igihe bashaka gutera amakaro, eka ibijyanye no kubaka byose, kuko ishyirahamwe BMBC iyo ryabonye agakosa ntiryirengagiza. Nk'akarorero, iyo habonetse agatrasi na gatoyi kw'ikaro, naho kuba kamaze iminsi 2, bararibomora, bararibomoza ntarikurayo. Kandi kubera mba nzi yuko BMBC ikeneye ibintu vyiza no kugira ngo iratire abakiriya babo ivyo iba yakoze, ndayibomora ntashavuye. Ikindi naco ni uko igihe babikoze babikora vyiza kandi nakare. Icivugo ca BMBC ni: iyo mwubaka, mwubake neza. Turabakengurukiye abantu bariko muradukurikirana. Nk'uko bariko murabyumva, twari kumwe n'umufundi akora muri BMBC ibijanye no gutera amakaro. Rero iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC. Abafundi baza muri BMBC babimenyereye, babishoboye, mugabo kandi BMBC ikongera ikaronsa ubumenyi butuma bakora vyiza kandi bishasha bikomeye, ntibaba bakora bya bindi bakoze muri za 90. Rero iyo mwubatse, mwubake neza ni BMBC. BMBC. Kibunguwe.